Góðan og blessaðan daginn, ég heiti Gunnar Ingi Gunnarsson og er safnaðarprestur í Lofstofan Baptistakirkja. Þú ert að horfa á netþáttinn Apologia þar sem við tökumst á við spurningar, hvað var það trú? Og í dag erum við að takast á við spurningu sem er ekkert annað en eru ekki öll trúarbrögð að segja meira og minna sama hlutin? Og svarið er nei. Joke. Ég skal fara aðeins meira af hverju svarið er nei. Svarið er nei út af því að öll trúarbrögð í sjálfum sér segja að við erum rétta leiðin og hinn trúarbrögðin er ekki rétta leiðin. Þú getur sagt, já ok, bahæismi er frekar svona blanda af öllum trúarbrögðum og það er rétt, þeir reyna bara að taka spámenn af öllum þessum mismunandi trúarbrögðum og segja að þetta er okkar líka, en meira og minna öll trúarbrögð heimsins er að segja þetta er rétta leiðin, hinnar leiðinar eru ekki, og í gennum tíðina þá hefur kristin trú verið svo sem fær höggin með að þeir eru þröngsýnir, þeir eru leiðilegir, en það eru öll trúarbrögð svona, það eru öll trúarbrögð, það er enginn sem segir já ok, heilög bók eða hvað sem segir, heyrðu, þetta er rétt leiðin, þú getur valið fullt á öðrum leiðum. Í Jónas Guðspjalli, 14. kafla, 7. vers segir Jesús: ég er vegurinn, sannleikurinn og lífið, enginn kemur til föðurins nema fyrir mig. Ef þið hafið þekkt mig, munið þið og þekkja föður minn, héðan af þekkið þið hann og hafið sé hann. Þannig að Jesús Kristur er hér að segja það er ein leið til Guðs, það er einn Guð og það er ein leið til Guðs og það er fyrir mig, og þetta er meira og minna í öllum trúarbrögðunum sem eru. Það sem að aðskilur kristatrú frá öllum öðrum trúarbrögðum er kerfið er algjörlega öfugt, þannig að í flest öllum trúarbrögðum þá föttum við föttum innra með okkur og við erum syndug, ekkert á okkur er fullkomin. Í kristinni guðfræði þá er það vandamál fyrir okkur út af því að einn daginn munum við standa frammi fyrir Guð sem er almáttugur og fullkomin og hann mun dæma okkur ekki samkvæmt í hversu góður ég er með við Hitler eða Stalin eða Pol Pot eða bara svona average gæjan, heldur sambærilega, hann miðar mig við sinn heilarleika, sinn fullkomleika, og það er vandamál fyrir henni kristna trú, og það fannst mér spurning sem enginn önnur trúarbrögð svaraði. Hvernig svarar þessu vandamáli? Hvernig á ég skilið að eiga himnaríki, paradís, nirvana eða hvað sem það heitir, skilið, hvernig á ég það skilið ef ég er ekki fullkomin sjálfur? Og í kristinni trú kemur svarið í Jesú Kristi. Það er að segja, ég er mættur á svæðið, ég er fullkomin, ég er almáttur og ég tek á mig afleiðingar þinna synda, ég tek á mig dóm ykkar synda á krossinum, og þannig að þegar við sem kristni stöndum fyrir framan Guð þá eru umvafin í Guði, á meðan öll önnur trúarbrögð segja gerðu A, B og C og þú munt nálgast Guð, þá segir kristin trú þetta er það sem Guð gerði til þess að nálgast þig, og það er í Jesú Kristi. Þannig að kerfið er allt öðruvísi í kristinni trú, og að segja að svona mjög mótvinnandi stefnur sé einhvern veginn að predika sama hlutin og þetta sé bara mismunandi leiðir til sama Guðsins er algjör vitleysa, því að það er mjög mikill munur, og það er þetta rétt að öll trúarbrögð eru nánast sammála hvað er gott og hvað er slæmt. Það er að segja, við eigum ekki að myrða, við eigum ekki að drepa, við eigum ekki að ljúga, við eigum að heiðra móður og föður og svo framvegis, en þegar það kemur að því að svara spurningunni, ok, hvernig svörum við þeirri vandamáli að ekkert af okkur er að halda þessi lög? Hvernig, af hverju getum við ekki haldið þetta? Af hverju er eitthvað að manns hjartanu? Og þá fara mismunandi trúarbrögð í mjög mismunandi áttir, og meðal annars segir Biblian, svarið er í Jesú Kristi, að lögmálið var sett í stað til þess að sýna hvernig við getum ekki haldið lögmálið, og það bendir okkur á að við þurfum á frelsara að halda sem bendir okkur á Jesú Krist. Þannig að Jesús kemur og segir, það er ekkert á lögmálinu mun falla úr gildi, en ég er komin til að uppfylla lögmálið. Það er að segja, ég er komin til að vera ástæðan á bak við lögmálið. Lögmálið hefur sýnt ykkur að þeir eru ófullkomin, að þeir getið ekki sjálf, og ég er komin til að vera frelsar ykkur. Þannig að leiða öll trúarbrögð að sama Guðnum? Nei, og þau segja öll í sínu eigin trúarbrögði að þetta er rétta leiðin og það er engin önnur rétta leið. Takk æðislega fyrir að horfa á þetta myndband. Ef þú vilt að við tökumst á við spurningu sem þú ert með, þá er þið velkomið að skila við komment við þetta vídeo, og við einnig senda okkur e-mail á e-mailið hér fyrir neðan. Ef þú vilt vita meira um kirkjuna sem framleiðir þessa þætti, þá getur þú farið á lofstofan.is. Þú ert endilega velkomin á samkomur hjá okkur, við elskum að sjá nýtt fólk, og ef þú vilt horfa á fleiri myndbönd þá getur þú ítt á linkinn hér til hliðar.